Ami ta mama. Di Derwin? Di Derwin? El a bisa bo ku el a bai piska? Sí, e tabata na kas dos ora i mei serka nos, anto pa di kuater ora den nan a sali bai piska. Anto e ta bisa mi e tin hopi gana di bai. Mi bis'é, Wel Derwin, pakiko mi yu a bai molestia bo kopa riba laman? Keda. Pero el a bai. Esei tabata su ultimo E ta biba serka señora? No, e ta biba riba su, e tin su mesun kas. I e sa bai piska mas biaha kaba? Pasobra no tur hende ku konosé laman o sa di laman. E sa di laman, e sa bai mas biaha. Pero loke nan a bisa ku Elvin a bisa mi ku nan a bisa ku el e ta tin riba app, nan a papia ku nan, nan di nan ta bai lanta, nan ta bin entera pasobra laman a bira brutu. Pero djei. Nos un wak na mas. I nan mester yega pa meianochi nai. Si ove djesor nan mester a yega. Djesor? Si, paso nan app no kuater pa djesor ainda nan ta tin kontak ku nan. Despues ainda nan ta lanta anker pa nan bin. Nan ta bira net pa prome e prome molina bai ariba un mia leu nan tabata. Serka? Si, hopi serka. Señal? Aha. I ora despues despues e telefon a bai off nan tene nada mas nan a yama yama ya no sa. Sí. Pa bay pisca. Djesnor di anochi nan a bisa ku la mabira mal nan ta bin kas. Djei nan no tene nada mas. No tene nada mas djei nan? No. Nan mester a drenta ki ora mas o menos bo ta kere? No sa, no sa. Djesor nan mester a drenta? No, mas lat. Si djesnor nan message nan ta biniendo la mabira malo, dje ora nan sa mas, no sa mas. No sa mas. I ambos ta piskadó ku sa di laman? Nos ta piskadó. Ta esei nos ta biba. Kada bia ku nos sali nos sa nos sa si nos ta bolbe. I e hende ta keha di preis di piská, pero nan wak kiko a pasa. Amigo, komo bai? Foi trempan bo sta buskando pa komo te? Foi ayer mardugá? No, awe mardugá. Sinku ora i menos a sali bai kana ful pa nort. Awo ki nan a yama pa nos a bin. So nan a bisa bos ku nan a haya kurpanan? No, si. Nos tabata di bin kinan, pero nos di e sa unda nos sa su spot di piska, so nos a bai pa unda e strom ta hib'é. So nos a bai mainta mardugá, kuminsá kana kosta, nos a haña un vès so, un vès ku paña. Si, nos a haña un vès, pero ya buskando e. Abo ta amigu di dje? Bo ta yu? Mi omo. Bo ta bo omo? Si, pero Sobrino? Si. Di Marin? Si, Marin ta, Giovanni ta mi omo. I ño ke mene bo speransa, probablemente nan a yega, nan nan lo a kumsa bin tera, pero nan nan no a yega kabes. Si, laman no tabata fásil. Nan ta desastre ayer anochi. No, so esaki ta hopi triste, weet je, nos ta bezig cu buscando akinana, pero ja, triste, nos tin dos overledenen die zijn aangespoeld en waarschijnlijk is is het zo, pero nos ta bezig cu onderzoek, dat zij met een schip zijn ja, zijn gezonken, een vissersboot, en dat zij, nou ja, dat is gisteren al gebeurd en dat zij vandaag zijn, nou ja, gewoon aan het land zijn gekomen. Pero niemand verdient het zo om op deze manier aan zijn einde te komen. Dus ik ben echt hopi triest. Ik leef ontzettend mee met de familie. En ja, wij doen er nu alles aan om op een respectvolle manier de mensen ja, zo snel mogelijk aan de kant te brengen. Of ze zijn al aan de kant, maar de mensen weg te brengen van deze plek. En ze gewoon op een ja, rustige manier voor de familie te laten zien. Kiko ta e prome informe ku Aruba por haya ofisial di parti di outoridat di Aruba? Sí, ta asina. Bon dia. Ta asina ku nos por a komprondé djayer a kaba ku un dia promé djaranson un boto lo mester sali ku dos piskadó ariba djele na unda ku despues famianan ta bati alarma ku nan sernan keri no a yega kas. Kustwacht ta hasi di su banda pasobra mi tin e menernan di kustwachtnan i nan kinan nos tin Mark i e otro mener di Kòrsou. Dus nan lo bisa bo e nòmber. Anto na unda ku nan a kuminsá e proseso di buska, di búskeda di boto tur kos, mi por a komprendé asta ayer anochi a wòrdu lanta un dron tambe pa yuda buska i awe mainta nan a bin topa ku dos kurpa. Promé nan a topa e kurpa ku nos ta wak aki tras banda di nos, na man drechi, i despues nan a topa e otro kurpa. Probablemente ta trata di e dos piskadornan. Si awoki bo ta wak ku dòkter forensiko ta na sitio. E ta bezig ku e promé kurpo ta hasi e òndersuk, ora e kaba e ta bai pa di dos. I na unda e ta un proseso un tiki largu, dus famia mester warda un rato pa asina por un di nan por identifiká e kurpa e ora. Konta nos, boso un kumsa awe ariba e koki? Boso ta bezig kaba di ayera mainta for di momento ku a tende un melding saka boso? Korekto, si. Ta asina ta ku ayera mainta nos haña un melding ku tin un boto ku a sali bai piska for di Zeewijk i ku e boto no a bini bèk paden. I tambe den mesun momento nos haña sa ku e ultimo kontakto ku e boto tabata tin ku tera tabata algu prome ku djesdos or djanochi. Dus e ora ei mesora ku nos haña e melding nos a kuminsá mobilisá nos patruyanan pa bin tira bista sigur aki na nan parti pariba, mirando ku tur indikashon a duna ku ta parti pariba e boto lo mester a bin bin piska. Dus e ora ei nos a hasi nos searchnan, manera nos ta bisa coastal search, men di langs di e kosta. I despues di nan nos a pone nos helikòpter tambe. Nos a bini ku nos helikòpter, helikòpter tambe a buska den e área. Nos a buska áreanan basta grandi, nos a buska parti sùit, nos a bai mas nòrt, nos a bai asta te den mas transshipment area, pasa riba grens di awanan teritorial, asina ei pa por kubri mas tantu área posibel pa por wak unda e boto ta. E helikòpter a hasi dos búskeda ayer anochi i mas ora ku solo a baha nos di nos ta wanta un ratu ku e búskeda pasobra e ta bira un tiki difísil bo buska den skuridat. E ora ei nos ta traha un plan pa awe meinta tempran nos sigui ku e búskeda. Durante di oranan di mardugá nos a laga nos cutter ku ta na Kòrsou, Jaguar, bini Aruba tambe pa nan sostené nos. Jaguar a bini i mainta tempran nos a lanta ku nos personal bo lo kuminsá buska kantu di kosta i ku pa medio di nos drone ku nos tin nos a buska i nos a bin topa ku e dos kurpanan riba òf pegá kantu di kosta. Pas souiso ora nos haña informashon pa lokual ta trata search and rescue nos ta mobilisá mesora. Ta algu di manera ta bisa di bida òf morto i nos ta mobilisá manera ku nos haña informashon nos ta kuminsá buska nos ta zet in nos eenhedennan manera señor Kirindongo por a geefan nos ta nos ta nos ta mobilisá nos ta mobilisá mesora. Ya, awor den un situashon manera esaki lama di biaha ta bòlter manera sosodé esei ta sospecho ku tin den moenan aki. Ya, nos no por bisa. E tabata bon trempan i despues diripente e lamá a daña. Korektamente, manera bo ta bisa, e lamá tabata bon, despues e lamá a lanta. Nos no por determiná, nos no por bisa tampoko presis kiko a pasa, pero nos ta nos ta pensa den e direkshon esei. Ya, i ta dos piskadó ku aparentemente ta hende ku sa piska kaba. Korektamente. Kos ta bo bai robes. Sí, korektamente. Ta hende ku sa ku sa di lamá. Ku sa di lamá. Awor ki investigashon a kaba pa bosnan òf kiko bo a hasi? No, nos ta ya huntu ku KPA nos ta bai wak kiko mas por saka afó di e kaso aki. E kaso no a sera ainda. Nos ta bai wak kiko mas por saka afó. Ya e hende ta bezig, dus mi ta laga esei kana su kaminda. Den un investigashon asina ki abosnan por saka afó despues kiko por a pasa ku e boto pasobra Kon ku bai binti biaha poko biaha e botonan aki ta bai fondo i esaki no tin boto no tin nada a haya solamente algun evidencia si. Korekto ainda nos no a haya boto en berdad e helikòpter a bula varios biaha search e kosta nos no a haya nada ainda nos ta keda buska wak por ta e nos no sa di mes e stroom ta duru i pero nos ta keda buska nos ya nos tin ku haya boto si e boto ta keda nos tin ku haya si.